Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia pa tudu mundu. Mozinho, a mi parse ma mi era medu stress mi. N ta fase kel video li, ma video já já ta sta na YouTube. Mozinho, senhor ka obi nha video, video tudu ta sta na YouTube. Mozinho, sta na vila, ta bai. Ma N ka ta dexa di fase kel video li, ma ultimu dia li, N tene un senas ki ka sta mutu baten fixi, pur isu N ka ta mutu di, di fase video. Mas nhos sabe kuse modi, mi sempre ta ten video li, pamodi mi tanbe ta ten nhas problema, ta ten nhas senas ki N ten ki ta risolve, nhos ntende? Nhos konxe Lixemburgo, sedu pa manhan, rostu pa trabadju, nhos sabe kuse modi. Mas sin, N fla nhos un kusa, e mas un bes, N ka kre nen pegaba na kel asuntu li, ma N ten ki ta ben pamodi, mosinhu, verdadi é pa fla ma mi N ta odja mudjer porka te na komentariu. I te na de viaji es ka bai na komentariu de viaji go es ben mandan mensaji mosinha kusa ki é tristi ki ten na mundu bu ta intendi nha video dretu bu ta finji bu ka ta intendi mosinha kusa mas duedu ki ten na mundu é bo na transporti bu ta oja mudjer ta da kakerada ta santa kakerada na ses kabesa ku ta pensa es teni da biu na kabesa. Nu ntende? E por sima tanbe N ta fla, e bo tanbe ki kontra ku mi dentu di transporti ku ta fla-m, e imajina un kusa, un mudjer ka mininu ta fla, Nelson, txera-m li. Ue, ma mi N ka ta txera fedi. Ami N ka fase vídiu pa algen ki ta txera sabi. Mi N fase vídiu pa porkas. Mas, mosinhus, e ka un, ku dos, ku tres, ku kuatru, ku sinku, ku seis, ku seti, nau. Dja N odja, dja N odja, dja N aguenta odja tudu dia. I tanbe. Vídiu ki N ta fase li é alerta pamodi kalor sa ta ben. No nu ka sta pa nu ta xinti nhos koka dentu di transporti. Mosinhu, el fla li, Bu ta oja mudjer ta santa kakerada na si kabesa ku ta pensa pulísia ke ta da-i po pamodi dja fase un kusa di eradu. Ago i kuse go? Ta pu kabelu ka ta tra. Agora, agora pergunta ki ka kre kala kel-li. Mosinhu, N resebe alguns mensajen. Mosinhu, kel-li se ka porka nen algen, nen kel dodu la di piku ki ta karega, ki ta mataba, ki ta ka ta andaba ku, ku katxoru mortu ku tudu kusa, ka ta txera fedi. Uns 4 mudjer manda-m mensajen. E, tanbe, mosinhu. Kel na npresta kel bandidu ki ta da ki ta da pa ke ta da pa omi pa pa mudjer ki fla ma mudjer ta da ma kila e mandam mensajen e flam kual e ti prublema abo pripara pamodi abo timenti bu ka su ka para bu to na bu to na bu lugar di di omi mosinhus ka kontra di nada kanta ben ku ku konbersu mosinhus si kre bo e panuleru ou bo e panulera Nha kada ken fasi mos kuidadu. Si bo é mudjer nunka bu ka ta ser omi. Si bo é omi nunka bu ka ta ser mudjer. Ka bo intenta pisa pe riba mudjer ki mudjer ki pariu pamodi omi nunka ka ta ser mudjer. Si kre wak troka katota bu tra katota bu bu katota na kadera ma bo é omi na mesma. Bo madri bu ka ten mama si kre wak pui mas ke ki Deus da bu ka ten. Bo ten obu na kadera bo ten furu so kabelu furu fedi koka ki ta sta la. Dexa di paranoia Dja manda-m mensajen, N ta manda-u mensajen tanbe. Mi N ka ta rispondeu no. Abo N ta mesteu bu manda mensajen propi. Pamodi o ta el ka e kre pa e fladu puta. Modi ki omi ta txomadu di puta? Abo e fanadu ku ten na kadera. Modi ku ta txomadu di nanpresta? Pamodi sta tolu ki ta kumi nhos? Ka na kumi. Dipos N ta dau risposta mas tardi. Mozinhu, mozinhu, N resebe uns 4 mensajen. Un é di Luxemburgo, un é di Purtugal, kel otu é di Fransa. Ten más otu ki manda-m, má kel N ka mutu é pa N é na Facebook ta fla otu di Luxemburgo, otu di Fransa, otu di Purtugal. Ya. E, mosinhu, nhos, primeru N ta fla nhos ki é parti más interesanti. Mosinhu, si bo bu ka ten tenpu di dizinfeta bu kadera, Dizinfeta bu bu pesoalmenti, mata kabesa, pamodi bo ka ser umanu. Un mudjer, bu ta kama ku algen pikinoti, Nelson, aves algen ka tene tenpu, e so trabadja ka tene tenpu di sta sima bu ta kre. Mosinha, ami N ta trabadja pa N vive ben, pa N kume ben, pa N sta dretu. Mi N ka ta trabadja pa N guarda dinheru na banku pa mi N ata fedi. Risposta ki N ta dexa di Luxemburgo é kili, Ah, Nelson, aves un omi mudjer ta pui kabelu ta ten aves 3, 4 mes pa tra pamodi e koreria di trabadju. Mas koreria di papia na vida di algen nhos ten tenpu. Koreria di ba putaria nhos ten tenpu. Mosinhus, algen bu pode ser pobri, bu pode ser ka ten nada, mas porka go é ka duensa, é porkaria. Fla Nelson, ami tempu trabalha txeu, bu ta trabalha sim, bu ta trabalha pa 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 bu pu omi txera sabi, bu ta trabalha pa pu, ta trabalha pa da omi tudu kusa, omi ta sta xerozu ta ba munta ku otu mudjer, abo ta ta trabalha pamodi bu ka ten bu ka tene tempu di mosinhus, mosinhus ten algin ki ten konbersu ki é porka ki ta txera fedi, bu intende? Nelson, ami N ta trabadja, N ta trabadja na limpeza. E ko, mosinhu, bo ki ta trabadja na limpeza? Bo ki ta fika ta feti feti kaxinha na kadera? Bo ki ta fika ta kori riba, ta kori dibaxu, kalor na kabesa? E bo ki ten ki ta tra tudu simana. Fla, xa N tra un dia di trabadju, N ba konpu nha kabelu, N ba kunpra kaxinha nobu. Omi dja kumesa ta riklama mudjeris tene dentu na kel kusa di kaxinha ki ten dos furu. So feti feti dja ka dja di fora dja podresi. Pamodi nhos pensa ma omi ka ta papia na nha vida tanbe? Nhos pensa ma omi ka ta manda mensaji tanbe di kusa ki. Mosinhus, mudjeris ta poi mas porka ki omi. N ta da, N ta fla kel mensaji ki mandadu. Ah, Nelson, ves tempu bu ta oia pesoas ki N konxe, ki N konxe ses mãe. Mosi, maridu ta bistiu bazofu, purfumadu, xerozu, kabelu riba kosta, pintadu. Agora mudjer ta da diskulpa ma el ka ten tempu. Si bu ta trabadja 20 ora trabadju, trabadja so 16. Tra kel 4 ora trabadju pa bu sta. Mosi, abo ta trabadja pa ke? É sima otu mundu ki N ta trabadja, ka ta kume bon karni, ka ta bisti dretu, ka ta, ka ta, ka ta vive pamodi N ka ta trabadja pa N fase kasa. Kasa ba pa infernu, mi N sta muradu. Mosinhu, trabadja pa bu kume ben, trabadja pa bu sta dretu. Mosinhu, kusa mas triste na mundu é bu ta algen ta trabadja ku bon karu, karu fedi. Bu ta algen ta santa katerada dentu transporti, ta santa soku katxi katxi traves di porkaria. Bu ta algen ta txera mal. Mosinhus, mudjeris, nhos é ton doxi, nhos é ton sabi, mas nobidadi sta ta kore, mosinhu. Dentu transporti bu ta odja algen, bu ta bu ta odja algen xintadu, algen ta da munga traves di porkaria. Agora go, mosinhu, de viaji ningen ka komenta mal. Argen komenta, ben komentadu, ben manda mensaji. Mas ves bu ka tene tempu. Mosinhu, dia ki N ta trabadja, ki N ka ta tene tempu di toma un banhu sedu pa manhan. Si bu ta trabadja, kenha ki ta bu trabadja, labanta un ora antis, toma bu banhu, poi bu xanpu. Xanpo na Akision é baratu, ta bai ku 10 eru, bu ta kunpra xanpo lolarizanti, bu ta kunpra te kapiton la, nhos ta kunpra tanbe. Ô ntende? Mosinhus, modi ki un mudjer ta pui kabelu? 2, 3 mes ka ta tra, ta fika ta kosa, ami N ta pui, ami N ta pui kabelu, dja N pui, ami N pui kabelu sin, i N ta kontinua ta pui, ami N ta pui kabelu 10 dia, un simana, 2 simana dja, e pa N tra di kabesa, e pa N tra di kabesa, mosinhu nos tudu nu ten kabelus, mosinhu nu toma kuidadu ku nos porka, nu toma kuidadu ku manda pesoa mensaji, inda, mosinhu ami N fasi video ma ami N ka faita nun mudjer, mosinhu, ami N faita mudjer porka. Mosinhu kusa duedu ki ten na mundu e mudjer, nhos prinsipalmenti ta bai pa nhos trabadja na limpeza, Nhos ta trabadja na kasa di patron ki ta fika ta kori li ta kori la, kada ora ta ta kori ta kori pa li kori pa la, kabe piskos ta modja, kabelu ta fika ta ta modja na kabelu, ta kumesa ta ta kumesa ta e kada kada ora un sor, kada ora un sor, bu ta kamba na kasa di algen ki ten txeu di katxor, bu ta kasa kanta na otu ki é porku, bo bo ta fika. I ku txeru ta mustra na kabesa, bo ka tra kabesa, ta fika ta ta baza pomada na kabesa, ta baza jel na kabesa, ka ta da kabesa, kabesa ta feri, pa bu fla, pa bu po rabida pa bu fla Nelson di ki jetu, ma bo ka ten tempu. Abo é di kes porka di primera. Bo ki manda mensaji, ka manda ninguém mensaji. Ami N fasi video pa porka. Pa ke ku bu rispondi? Pamodi bo é porka. Mosinha mi fasi ke videos. Mosinho tem mudjer, mudjer xerosa, tem homi xeroso. Ami fasi videos pa mudjer porka. Pa ke ku manda mensagem? Pamodi kada kusa sirbiu. E fla mi ka ten tempo, e trabalha txeu. Ma bu marido ta rabenta, por isso ki marido ka ta ka ta da nhos obo. Gosi nga ta intende pamodi ki nhos ta txora obo. Nhos ka ta dadu obo pamodi nhos ta tudu porka. E tem mas um di Portugal ki manda mensagem. Ah Nelson, N gosta di bu video. Mi ku mi meste gosta di nha video pa ke? N gosta di bu video, mas abo sta ta falta nos tudu mudjer. Mintira ki bu konta. Kenha ki oia kel videos? Sta videos é pa mudjer porka. Ami dja dja N vivi ku mudjer limpa, dja N vivi ku mudjer porka ki N papia ki nu ki nu briga. Ka nho ben fla ma N ta faita tudu mudjer. Si nhos ka ta intende, nhos fika ku nhos porkaria ti nhos koka. Omi tanbe ta bira ta dita ku nhos amigas. Sim. Di Portugal el fla, Nelson, N gosta di bu vídeo, mas N sta di transporti y N ta obi bu vídeo. Y pes kel mudjer li, na manera ki el papia ku mi, el ta fediba dintu, di dintu Portugal. Portugal dja kumesa ben kentura. Dintu Purtugal nhos ta mata un monti algen, algen ku fedor di nhos. Nobidadi ta kori gosi ka ta fla tudu omi a ken sta dintu transporti ki nhos xinti fedor di mudjer, nhos firma nhos mandan. N ta partilha. Nhos firma nhos mandan. Ah Nelson, ami ami N ta N ta mura na na bairu. Pesoa ki ta mura na bairu maioria é so porku ku porka. Dja N fla. Nhos oia bairu. Un ka kel bairu ki ten dentu Lisboa la, nhos bai nhos oia kontidadi di lixu, es ta koka na rua, es larga tudu kusa na rua. Djo li o, djo mo ki sta limpu li, djo ma ki sta na limpa. Na bairu, maioria di pesoa na bairu ka ta paga renda, ka ta nada, mas pobri, mas bandidu, mas porka. Pesoa mas porka é pesoa ki ta mora na bairu. Nhos fla, é mi ki fla pesoa, N ten familia ki ta mora la. U ta, u ta bai na bairu, es ka ta paga renda, ka ta da nada mas. Es ki é pobri, es ki la ki ten porkaria. É la ki u ta atxa koka na garafa, é la ki u ta atxa koka na baldi, é koka na boisa, é doroti na txon, é la ki u ta atxa pamodi es, es, es ta mora na un koka, es ka ta paga renda, ka ta nada. Mas es é porku, es ka ta limpa. Polo menu, si bu ta mora na bairu, bu ta bai na bairu la na Purtugal, na un kualker bairu ki ta la, entra bairu bu ta oia porkaria ki bu ta oia. Bu ntende? Bu ntende? Agora, di Fransa. Di Fransa, mina fla sin, Nelson, aves e txeru di transportu ta pensa ma e bo. Mosinhu, ten algen go ki ki txiga pega pa sota ku po, ma pa matxika. Nhos oia konbersa. Mosinhu, nhos sta li, nhos ki nha fan. Nhos atxa ma kes mensaji ki mandadu li ma N debe pui na Facebook di ke di kes 3 pesoa li? Ten mas. De viaji ningen ka manda-m ka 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 komenta pamodi un munti fronta na komentariu. Ben manda mensaji na privadu. Dja N ka tra fotu di kel mensaji. E pa N partilha kel mensaji li? Nhos fla-m li. Kel la di Fransa fla Nelson, Djo li, atenson ki na Fransa transporti ta txera fedi. Pamodi nho na Fransa nhos é purku. Nhos ka purta koka dintu transporti. Dja N kustuma oia koko dintu transporti. Dintu Fransa nhos é purku. Ka tudu pesoas, ma maioria di pesoas é purku dintu transporti. É la ki ta kuspi, é la ki ta larga garafa na txon, é la ki pupia riba banku. Kila ku mi ku tudu dja N pui. I mi sabi, mi N konxe pabia mi N vivi na Fransa. Minina fla, Nelson, dintu Fransa, aves bu ta sta xintadu, aves e banku ta txera fedi, algen ta pensa é bo ki ta txera fedi. Minina, abo N ta kontau verdadi, abo ten munti di nho, nho mesti pegadu pa nho sotadu po. Un munti di omi ki sta ku dintu kasa ka ta larga mudjer pamodi ka ta paga renda, mudjer é por, ka ta trabadja, un munti. Mosinhu, pa ke ki bo ta ben Europa pa trabadja, pa ke? Pa bu dexa la pa fidju ki nen ka ta ka sabi kuse ki é bo? Pa bu dexa la pa fladu bo tene kasa ku karu, abo ata fedi, abo ata txera mal. Mosinhus, kusa más sábi ki ten na mundu. Mosinhu, labanta di kama, laba, bu toma banhu, bu ta bisti, bu pui bu kremi rolizanti, bu sta xerozu, ta kusta. Bu ta sta deta ti ta falta 5 minutu, labanta, ka ta laba nen kapiton, ka ta laba nen boka dretu. Mosinhu, aves tanbe bu ta oja, moda oxi N oja mos ku boka ta txera mal, dja ki ki nan fla pa pur osu pa la. Ten algen ki ka ka ten algen ki ka sabi noson di kuse ki é ael bo si kre bo bo é purku, ma bo ata prejudika pesoas. Mosinha, kuzê ki ta kusta bu labanta? Bu labanta riba di kama, bu laba. Si bu toma banhu di tardi, di tardi, di noti, ti mo txiga kasa bu toma banhu, bu labanta sedu, laba bu boka, bu bu pui bu kremi, bu pui lolizanti, bu bisti dretu, bu sai. Agora mi, modi ki un mudjer ta fla Nelson, mudjer, N ba djobi na si fotu ma bu ta oja klaru na si kabelu sta martelu na si kabelu, bu ta oja klaru ma xaren di xaren di morti sta la. Fla Nelson, nau. N trabadja txeu, abo ni transporti di Fransa txera mal. Ni transporti di Fransa txera mal pamodi pamodi ta txera mal ki transporti ta txera mal se nho ki ta pui transporti ta txera mal ku nho fedor. Es fedor é un fedor é un fedor é un fedor é un fedor tristi. É por isso ki N ta fla N ta fla tudu mundu mosinhu, no nos infeta mosinhu, kusa más sabi ki ten na mundu. Kusa más sabi ki ten na mundu sai kuzê? É sai di kasa laba bu ta sai bu ta sai ta txera bu ta txera sabi. Djo ke dia N sta dentu transporti di vila ki no ta bai ki no ta ba pa pa es N sta dentu ku un gaju fofokeru un gaju sta dentu ku gaju ku si mudjer ku si mininu N ten kaba fasi vida i no no ta bai no sta xintadu di 4 ami sta xintadu xinta dentu ku mi el ta papia ku mi ku mininu ke ta mostra video kila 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 mi ama kumesa da un kumesa simplis ma tenta intende i i txiga un un rasa N ka ta N ta fla nomi pamodi N ta fla nomi é guinense tudu mundu dja sabe ma guinense aves ten algun ki é izajeradu sima ten kauverdianu porku ten tudu rasa porku N ka ten fla ma guinense mas é más porku verdadi pa nhos diskulpa N gosta di nhos txeu ma nhos é más porku ki kauverdianu des bes po kridu mo kanba un kauverdianu ku un ku un ku un sin na kel dor nu ka sabe ka ke ta firiba la puta ki pariu mo sin un txeru forti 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 mininu mininu Kel mininu txoma Zuleika, ki sta na Lixonburgu. N ka ta, N ta fla si nomi. Asi mai ku pai ya sai ki. El fla, Ô mai, ô mai, ô mai, a koza ki o Nelson disse era, era verdade? Mininu papia di transporti. Olha esse cheiro, mai. Cala boca, cala boca, cala boca. Mocinho, bu ka ta xinti triste pa bu ta kamba di un transporti ki di grasa, pa bu ta kamba ku un fedor di kel-la ki ti kriansa ta ramunga. N fla ma N ka ta faseba pamodi ma é ka medu nau. Ma N ka ta xinti medu di nhos porkaria nau. N sa ma nhos ta oja nha video, ta sta na youtube já já li. Oh mai, oh mai, oh mai, oh, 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 olha, menino, menino sta li ku 12 anu. Olha mai, o Nelson fala a verdade. Olha, olha, olha esse cheiro que tá ali. Tá cheirando mal. Ah, menino cala a boca. Deixa menino papi. Lei ka tem nada a fazer pa menino que tá vai, tá da menino, da menino, não tá passado de dinheiro que não. Mocinho, mo ki bu ta xinti bo, bu ta, bu ta, bu ta kamba di transporti, bu ta inkomoda pesoas. Dia ki N fasi video, tu ta fla ma N ta faita mudjer. Mocinho, é lamentavel. É lamentavel. Oxi N limia, N limia nomi di ke pesoa li, pamodi N atxa mutu ngrasadu pa mininu, el ta fla, kala boka, kala boka. Pa mininu, mininu ta kama nasi na Purtugal. Ah, não fala, não fala isso. Kel pesoa tudu fika ta djobe si. Modi ki bo bu ta xinti? Ki kara ki bu tene? Mocinho, ten algen porku, ten algen porka. Mocinho, é lamentável. Pessoas ta manda mensagem, ah Nelson, ka ten tempo, ka ten tempo, ma tempo di papia na vida di algen bu ten. Tempo, mocinho, tempo pa txiga kasa pa pa laba pa laba bu kadera. Mata kabesa. Mocinho, tambe pa N konta nhos verdadi. Alvês nhu tradu buleia, alvês, uze mi karu, un ropa N ka ten. I mi nen N ka sta na risku ten, ma mi N ka ten sega ku karu. Ami karu uniku kusa é pa N sta ku mudjer pa N kunpra karu pa N da. Si kre pa N toma paga tudu mes pa N da, ka ten prublema. Ma mi karu ka ta txoma-m atenson. N ka ta txoma-m atenson ku nada. Adi ki algen móre di karu ka ta txoma-m atenson. Ken ki kre papia, ken ki ka papia, mi nen ki ka ta nada. Grasas a Deus N ta na país ki di grasa. Ma sin, un tudu tenpu li, dja dja N tene un bonba pa ben sai. Ma kel-li ta sai, pamodi é ka mi mandadu. Di uns pesoa ki ata faze trosa mi li di di uns kusa di di un kusa. Ami mi ami é buru. Mi é buru, mi é besta propi. Nhos obi un kusa. I un tempu N ba un diskoteka ku mosinhu ten algen ku ta mosinhu no toma kuidadu ku pesoas ki no ta oia ben makiadu na rua ta bu pistana ta bu kila ta bu kila mas mosinhu si bu karu ta txera fedi É sima bu kadera ta txera fedi, si ku kasa ta txera fedi. Munti algen ta pensa ma e toma banhu ba diskoteka ki bo é xeroza. Nau, mosi. Xeroza é la undi ku ta vive. É dintu bu karu ku ta leba pa trabadju. Xeroza é na, é, xeroza ka sta na ba diskoteka, bo tudu algen ki ta diskoteka ta toma banhu. Bo ntende? Xeroza sta dintu bu kasa, sta, mosi, si bu ta atxa algen ku karu fedi. Imajina si simana toda. Munta algen ta konfundi a ku algen na diskoteka. Mosinha ku ba diskoteka ku mudjer, ba diskoteka nkontra ku mudjer la nba si kasa. Mosinha kai sinha sakeru dintu kasa di banhu ta mesti kamba na banhera ku ta anda ku si pe. Bu ka sa ma ku bisti ropa txiu dimas. Ropa ta panha sujidadi ta fika ta fika ta fika sima ki ya pre ya fika ta fika si. Mosinha mi ya nhoia munti kusa. Dja nvivi na kasa di pesoas. Dja N ba kasa di pesoas ki konvida-m pa N ten dos, tres dia la, ka ta da pa sta la pamodi N sinha kasa di banhu é un txeru forti. N se mi N vive ku mudjer, nunka N ka seta mudjer pa ta ruma ropa na kasa di banhu kaisinha. Kaisinha ku ta tra ka bu soti na kasa di banhu, a ku tene algen na kasa. Ropa íntimu ka ta pudu na kasa di banhu a ki bu tene algen na bu kasa. Nhos ntende? A ku tene algen na bu kasa, ropa ku ta tra. A ku toma toma ku esinha bu feti feti bu seka na bu seka ou bu bu pui na un boisa ou pui na bu kuartu nunka ku tene pesoas pesoas ta visita bu kasa toma kuidadu ku tra kel ropa fedi ku ta tene pa bu pui dentu di bu larga na txon bu larga na pamodi ropa intimu a ku ta tra na toma banhu e ta modja a ke modja ku ke fedor e ta txoka dja vivi ku pesoas. Kuazi di família Kustuma txoma un fla-l mudjer ki ta larga si kaisinha xuxu na kuartu na txon ku ta toma banhu ta toma banhu ta larga la kore dei sima xuxu sima xuxu ta kore si kore dei sima diaba ku kusa mudjer limpa nunka si kre bu ten ki ta visua ami nunka ki N ta vive ku mudjer si N atxa kaisinha dintu di di la kasa di banhu na txon primeira koza fla dexa Kel-li kopu nunka na vida. Mosinhu kaisinha é un di ropa más prigu ku trus. Nunka ka bu larga bu ropa íntimu, mésmu ki bo ta mora bo sô, pamodi kazu na mundu ten. Kaisinha é kusa ki ta pô ómi ta ta xinti noju di bo. Dja N kustuma sta na kasa di pesoas, N atxa kaisinha ku sangi na txon. Pesoas, N fase keston pa e odja, mudjer, mudjer ten ki ta ten dignidadi di si kabesa, mudjer ten ki ta ten ruspetu, mudjer si bu ka ta ruspeta kel kaisinha ku ta bisti ki é más sukundidu ku ta tene, bo é ka ningen. A ku ten vizita na bu kasa, ka bu larga kaisinha na ropa xuxu. Pamodi kaisinha é ka bunitu mas i prinsipalmenti ke nhos ki tene kel kaisinha kel uma besta kaisinha feiu kosedu ki la na fundu dja la na fundinhu di kaisinha e ten un foru ke pa pui ke pa pupitada mas o menu. Trankilu, mas ka bu skese ma kel kaixinha tra, laba, bu guarda ô pui la na un boxa dentu kuartu. Ten é kusa más nojentu ki ten na mundu. Bu ta mora kes mudjer ki ta trabadja 14 óra trabadju, ta sai di trabadju, ta kóre, ba un trabadju, ba pa kel otu, ta feti feti kadera ki nen ka ta laba kadera dretu. Imajina bu ta bu ta munta noti mas kel leti di ómi fedi ta bai ta kai na kaixinha. Ago ta txia kasa ku xuxidadi ta laka kaisinha ki bo bu tene algen ta mura na bu kasa. A ki algen papia na nhos vidas, a ta e fla mi é porka, bu ta fla a mi pui na nha kasa. Mosinhu, kusa mas nojentu ki ten na mundu, si bu kre pa un omi disgosta di bo, kabelu fedi, kel porkaria la. Ami kila ta punta disgosta di mudjer faxi. Dja N kustuma omi. Ami N ta fla verdadi, ma munta gen ta fla N ta kuma mudjer. Sima mi na fla, Nelson, abo N ka pera na bo. Mosinhu, ami N ka kre diabu pa obi nha video. Nha kolega trabadja la sin. Imajina un kusa, ma N ta kuma mudjer pamodi N ta fla mudjer pa, pa, pa ka ser porka. Mosinhu, N ta konta nhos un storia, dja N oia, dja N oia i, dja N oia pinari. N ta fla, Mosinhu, nhos ta kridita? Ami, nha mai ku nha pai, nos é sais. Primeru fémia, sugundu fémia, terseru matxu, kuartu matxu ki mi, kintu matxu ki kula, sestu matxu ki xa mai. Es ta durmiba es tres. O sinhor, N ta fla-u, dadi ki mi nase, ami N oia kaisinha di nha irma li Europa pamodi e ben, e ben pa Lixonburgu, e dexa maleta li, N sa ma e dexa kaisinha li. Kaisinha staba na maleta ki N panha ki N guarda. Dadi ki mi vive ku nhas irma la Kau Verdi, nunka N koia, N ka sabe si es ten kaisinha. Mas N ta konta nhos verdadi, N ta jura nho, nunka N koia kaisinha di nhas irma la Kau Verdi. Pamodi es kriadu, mudjer a ki, a ki toma banhu ta laba kaisinha ta seka. No si ki, ami si ki N sa, N sobi pamodi es ta seka kaisinha dintu kuartu, ses kuartu nu ka ta kanbaba. Pamodi ses kuartu, ses kuartu, nos kuartu, kusa ki N ta fase la kuartu di nha irma? N ka ten nada ki fase kes tenpu, kremi e ka tinha, perfume e ka tinha, dinheru e ka tinha. Kuse ki es tinha la ki N ta kamba la, ki N ta kamba dintu ses kuartu? Nada N ka tinha di fase la. Kuse ki N ta kamba dintu kuartu di nha irma? Nos mai inxina-s, mudjer ki toma banhu ka ta larga kaisinha na rua. Ma tanbe kaisinha ka tinha txeu, paske kaisinha es tinha axu ki kuartu kaisinha ki es tene é un di festa. Ami si ki nhas irma kriadu. Dadi pikinoti, kaisinha é un kusa ki agu ka ta banhu. Kili ki Alcida, abo tanbe sta sima kes omi ki ta droga. Ami N ta inventa kusa ku ze. Komu su sabi kan ku sabi kusa ki mi N ta fladu, abo pronta de, N ta flau ki N ta flau di bon lixu na kontentor ki ta sta. Odi N ta dau risposta. Ami N ka ta fla kusa ki realidadi pa. Abo bu sa kusa ki realidadi? Kantu mudjer ki ta toma banhu ta larga kaisia na txon? Kantu mudjer ki sta porka nen kabelu ka ta tra? N ka sa si bu mudjer propi é ka porka. Bo ta ntende? Si bu ta ntende. Sta munti mudjer dintu transporti ta txera mal. Ma ta konta mintira? Mo sinhor risponde-m kel Alcindo Marques. Ma nomi ki ten tanbe é nomi di bandidu ki ten. Bu ka ten nomi di un algen normal. Mi N ka ta fla, mo sinhor, mi N ta fla kusa ki N pasa. Nha irma sta li. Nha irma komenta la. Nha irma, non es é kriadu. Mudjer aki toma banhu, bu ta batidu ses kalsinha. Nha irma sta li, rispondi kel alindu la. Sin ata konta mintira. Mi nunka N ka N ka oia kalsinha di nhas irma la Kau Verdi. Mi N oia dipos ki ben Europa li, N ka oia ti oji. Abo é abo é uns tipu bandidu ku nhos sta li, nhos aki nhos oia algen ta papia verdadi, nhos ta due nhos. Mi nhas irma sta li, nunka N ka oia la es ta pa N ba ses pa N ba ses kuartu o pa N oia kalsinha na txon, nunka N ka oia kes kusa la. Ma mi dja N vivi na kasa di pesoa ki nha N oia. Ten munti omi ku ta abu ta fasi videos ki pesoa ta papia abu ata inventa e tene porka dentu kasa e tambe ke porku ki tene dentu kasa ami nga ta fla kusa ki realidadi kusa ki mi nkiria nel ami nkiria na na dentu nos kasa ki no kiria no kriadu ku idukason nhas irmas kriadu ku idukason grasas a Deus ti oji es ka pun na burgonha ti oji. Bo ta ntende? Agora bo, pesoas, ali nu rispondi li, palhasu rispondi. Ma N ta inventa, N ta inventa ku mi ta parse omi ki ta inventa. Mi omi ki ten storia. Bo ta ntende? Bu sabe kuse ki é storia? Mi omi ki ten storia, mi omi ki ten prinsipiu. Ami é ka lixu di nhos nau, ki nhos ta fika nhos ta speta vidu di algen pa nho ben tenta pa nho ben tenta papia. Mi N ta fala kusa ki é bon pa mudjeris. Mudjeris, a ku sta ku ta vivi na un kasa ku ten ku ten pesoas ki ta vivi ku bo, ropa intimu é un kusa feiu. Guarda, guarda. Kuzê? N sta kurti. Abo sta na bus, abo nunka ya nunka oiau na bus. Pa intende? Por isu ki N ta fla nos tudu, mosinhus, ten algen porku, ten porka sin. Verdadi sa ta due. Ten munti omi ki é porku. Aki, mosinhu, aki nhos odja algen ta fasi vídius di un kusa. Mosinhu, bu pode ser pobri, bu pode ser feiu, ma porku go, kel-la é ka duensa nau, mosinhu. É tristi un algen porku. É tristi poi un algen i bu ta kama na transporti, algen ta fika ta riklama, ta fla ta txera fedi. Moda li na Lixonburgu, adi mesmu na Lixonburgu xintadu, mi xintadu mi ku mos ku si mudjer ku si mininu, ke ta poi ku mi mininu nha fan, grasas a Dios. N ta da obrigadu a ku mininu, mininu grandi, mininu xinta un guinezi ku un kauverdianu xinta na no no ladu si, ma dintu tren ma ten kel banku ki ten 4 pesoa, transporti di grasa, xinta N ta fla keli dipos N ta djan txiga trabadju. Di otru algen ta fla verdadi ma kel mo fla e mintira, kel-la e kel sepa liton, kel liton di fora ki ta kume koka, e kel-la. Argen ta inventa di un kusa ki bu ta xinti ku ta oia tudu santu dia. Mor ki mi ta inventa di mu, mosinhu, bu ta ia dintu transporti, mudjer ta da si, krek, krek, krek. E kuse ki, kuse ki ta fasi la? E ta xuta bola. E kabelu ki, ki, ki e pu na kabesa ka ta tra. Ago pa, pa, pa kel panuleru ta fla ma N ta konta mintira. E, mosinhu, N ta fla nhos kel-li nhos ta oia. Dintu di transporti, no xinta ka mutu dura. E, nu sta, mi, N sta xintadu, ki sta xintadu, N sta so na kume nha bolaxa ku nha jugurti. Ben txiga, txiga un mos ku mulher ku mininu. Nu sta, nu sta xintadu, e txiga ta papia ku mi, nessa, kili, kila, ki mininu ta papia ku mi, ki ta tra fotu ku mi, kili, kila, kili, kila, kili, kila. Ta ka mi mininu, familia interu gosta di nha vida, grasas a Deus. Ten un monti ki ta odjan ta fika ta manda boka. Mosinhu, é ka tudu algen ki nasi pa, pa fasi vídiu sima N ta fasi. É ka tudu algen ki na nasi pa konta stória. É ka tudu algen ki nasi pa ta pui tudu algen dia felis. Ten un monti algen ki ten monti prubléma, ta odja nha vídiu ta fika trankilu. Ten na txada. Pergunta Ana Gomes li, ten un monti algen ki ta oia nha vídiu ta ta intende nha vídiu so eradu. Ten un monti algen ki ta oia nha vídius komu ami N ta pui un monti algen sta alegri. Mo si bu ta ten prubléma na kasa, ô ta lanta sedu ta oia nha vídiu bu ta skese di prubléma pa bu ta ri. Ten algen ki ta oia nha vídius komu komu un algen mal edukadu. Nau mo sinhor, nha vídius é pa nu ben pa nu ben pa nu intende. Mo si sta monti algen porku, monti algen porka, monti algen runhu, monti algen bon, monti algen ki merese ajuda, monti algen ki ka merese. Bu ta intende? Pur isu, mininu entra. Entra un kauverdianu ku un ginês, es txiga xinta na nos ladu. Mosinhu pasandu uns 5 minutu, mosinhu ben ku el un txeru forti, ka staba uma, ka staba, dja ten uns, dja ten uns, uns mês, staba kalor. Un txeru forti, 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 forti. Mininu fla si, oh mai, oh mai, ta txaver, ta txaver. Mininu ta kama, eu nasi na Purtugal. Eu nasi na Purtugal, eu skola na Purtugal. El fla, olha, olha, ta txaver. Pai ku mai ka ta mutu papia, papia, papia kriolu, ma mininu papia purtuguês. El fla, oh mai, oh mai, oh mai, oh mai, ta, ta, ta txaver. Olha, o, o, o Nelson fala verdadi. Mas ta verdade, assunto de, de, de cheirar mal, aqui tá, tá cheirar mal mesmo, mãe. Tu tá ver, o Nelson fala a verdade, eu não te disse, eu não te disse que Nelson fala a verdade. Mocinho começou a realidade, mocinho, menino, te papia, pessoas, tá jubi, tá jubi. Ainda a mãe fala assim, ô oh, filha, para, não fala, não fala, mano, tu fala a verdade, mãe. Tu fala, menino começa a tá papia, começa a papia, começa a papia, começa a papia. Que que não fica incomodado? Bu ta fica incomodado com boca que tá, bu ta bem cama de transporte. Di grasa bu ta fede di un transporti, mininu ta fla, abo abo ka ta xinti, mo mi nta labanta di la, nta labanta mata kabesa. Agu di grasa na Luxemburgo kuazi, xampó ku di bu ta bai ku 10 euro bu ta kumpra 14 kilu di xampó ku lifrizanti ku ku tudu kus, mininu ke mininu ta fika ta fla nhos ma ta ma é verdadi. Agora go palhasu di mos go ta fla nau ma nha ta inventa. Mosinhu porkaria. E ka inventa muse. Meu Deus, nta faz uns X kusa ki ka inventa. Porcaria ka inventa ki nta inventa. Dai na mudjer ka inventa ki nta inventa. Kada mininu kumida ka inventa ki nta inventa. Papi na vida di kel otu ka inventa ki nta inventa. E hum, linguaradu ka inventa ki nta inventa. E uh, outra, outra, outra kusa. Nem ka mesti fla, kel também tudo inventa. Kel é kusa ki ta passa dia a dia, mocinho. Mocinho, kusa mais doido ki tem na mundo, bu txega casa, mudjer, bu a hotel ku dama. Detadu yo sta dekatadu ku fanadu li biku pa tudu ku ungla di Zé, não, Zé ka diabu li biku mudjer ben ku kes txeru di kabelu fedi. Abo tanbe detadu ku omi, omi ben ku xulé baxu bra ta txera mal, boka mal. E sabi ma ka ten. Bon dia, trabadju dja txi ora. Verdadi pa.